Diyos, maray na aga po mga tugang, maluhod po para sa satong novena to Saint Pio of Piatrelcina. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Prudent Saint Pio of Piatrelcina, you had a great devotion for the souls in purgatory, for whom you offered yourself as a victim to remit their punishments. Please pray for us and ask God to send us the same concern, compassion, and love that you had for these souls. In this way, we will also contribute to reducing their suffering, and with our sacrifices and prayers, gain for them their necessary indulgences. Amen. Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given you, seek and you will find, knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek and ask for the grace of. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, he will give it to you. Behold, in your name I ask the Father for the grace of. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us, poor sinners, and grant us the grace which we ask of you, through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother, and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this, our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, Saint Joseph, foster father of Jesus. Pray for us. Prayer through the intercession of Saint Pio of Piatrelcina. Dear God, you generously blessed your servant Saint Pio of Piatrelcina
with the gifts of the Spirit. You marked his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of. State your petition. Amen. Let us pray. O God, you gave Saint Pio of Pietrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of. Which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus, to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was the beginning, is now, will be, forever. Amen. Prayer of Saint John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be the humble to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present, so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength, that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late and death approaches. Stay with me, Lord. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Lord, because at the hour of my death I want to one with you, and if not by communion, at least by your grace and love.
Stay with me, Lord. I do not ask for divine consolations because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity, dear Jesus. Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Amen. Oratio Imperata, pamibi para sa katuninungan sa kinakban, maheherakon asin maugayon na ama, day ka masasabutanin si isay man na nagsasabwag ng iriwal, day pwedeng mag-ako sa imo an si isay man na namumuot sa byulensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kaorasaan, byulensya asin kagadanan, rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad, asin katuninungan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katuninungan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan, asin nakakalupog, nabutasan na an sa indang mga amonisyon, ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, nasunodon ang lay kan banwaan, asin galangan an kabanalan nin buhay, surugon asin paglingkudan ang kagabsan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tawo, na makua ang ranga asin kusog kan mga naghihingowa para sa katuninungan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay, siring man na ang lambang saro sa to, magpuon ng gad asin dayupot na maglakaw, sa dala nin tunay na hostisya, pagkaherak asin katuninungan, kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos sinagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninungan. Amen. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen.
Sa liwat, Diyos, maray na aga po mga tugang, isabay ta po sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dulot ni Marieta Sarsa, Mrs. Daisy N. Rodrigueza. Pasasalamat man for the gift of life of Vincent. Sa espesyal na kahagadan for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. For safe travels, dulot ni Ben Carulio and family. For passing the board exam and good health, dulot ni Jovi and Jasper Clavillas. To pass ASCPI examination, dulot ni Ina Talagtag. Sa kapahingaluan kan mga kalag, para sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Sa kalag ni Onofre Sr., dulot kan Sipcon and Shapno and family. Eduardo, dulot kan Mendoza family. Sa kalag ni Mercy, dulot ni Dana and Duke Morante. Sa kalag ni Melton, dulot ni Tess D. and family. Jose, dulot ni Nilpali and family. Tatiana, Evelyn, Emily, dulot ni Rose M. Abitria. Andres and Socorro, dulot ni Andre Morris Saison Rey. Sa kalag ni Jesus Jr., dulot ni Beatrice A. Sena. Para sa gabos na kalag sa Purgatorio, dulot ni G. Reyes and family. Sa kalag ni Hadima, dulot ni Kathleen Claire Cristo, Carlito and Juan, dulot kan Man family. Sa kalag ni Roberto, asin sa kalag ni Faye, asin sa gabos na kalag sa Purgatorio, dulot kan Balhimino family. Ngunyan Biyernes sa ikatulong simana kan Paskwa kan pagkabuhay liwat, matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Madyang awit sa kagurangan, kita sa iyang bangmaan. Hinapon maging banal, tinipon galing sa Rome, sa Diyos na sa tokag dugos. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka nama, kadaki asing kada Espiritu Santo, Amen. ang kagurangan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Idulot niya ito ining sa tabisa sa pagpasalamat sa mahal na Diyos, sa mga biyaya na sa tuyang idako. Ngunyan Biyernes, hagadon niya ito, nalugod pa man ang sa tuyang puso, maging siring sa iyang puso, na padagos nagpapahiling asin nagtataonin pagkamuot, na mayo nin kondisyon asin daing sagkod. Pakisumaro man kita sa pagpasalamat sa regalo din buhay mo niya nagsaselebrar ka sa iyang kumpleanyo si Vince. Yaon si Vince daing. Yeah, so happy birthday Vince. Isinasabay niyan sa imong mga intensyones digdi sa tuyang misa na idinudulot sa aldaw na ini. Kunyan tanganing kita po gabos na uyanig di magkanigong magselebrar kay ining mga banal na misteryo sa tuya ng rumdumon asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisad ako sa Diyos na makakamhan asin sa indo mga tugang. Tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa to, mga kasalan asin darhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen.
mahera ka, kaguranan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kaguranan, mahera ka. Kaguranan, mahera ka. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami. Itugot mo na kaming nagmidbid kan biyaya, kan pagkabuhay liwat kan kaguranan. Lugod mabuhay liwat sa kabaguhan nin buhay. Huli kan pagkamot kan Espiritu. Huli kay Jesu Kristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateo niyato anenot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Si Saulo sa makuring humot nin panggadan sa mga disipulos nin kagurangnan, nagduman sa puon na padi as naghagad nin surat para sa mga sinagoga sa Damasco. Tanganing matawan siya nin kapangyarihan na angabos, lalaki o babae na nagsusunod kandalan na iyan, dako po niya asindirahon sa Jerusalem. Sa tinampo harani sa Damasco, sarong liwanag na hali sa langit, panaling suminilyab sa palibot niya. Nahulog siya sa daga, asin nadangog sarong tingog na nagsabi, Saulo, Saulo, ta daw tang pinasakitan mo ako. Naghapot si Saulo, si Isay kakagurangnan, ang tingog nagsimbag, ako si Jesus na sa imong pinapasakitan. Bumangon ka, magduman ka sa banwa, taduman sa sabihon sa imo ang dapat mong gibuhon. Ang sa iyang mga kairiba sa pagbaklay, nagkamurongnan, hulit ang tingog na dangog ninda, alagad da ilisinda nin nahiling. Si Saulo buminangon, minsan ngani muklat ang sa iyang mga mata, dai siya nakakahiling. Kaya kinabit siya kan kairiba niya pa Damasco. Tulong aldaw siya duman, daing nakakakita, daing kinakakan, daing iniinom. Igwa sa Damasco nin sarong disipulo, ngaran Ananias. Nagpahiling sa iya ang kagurangnan as sinagapod. Ananias, nagsimbag, uya ako kagurangnan. Ang kagurangnan nagsabi, paduman ka sa tinampo na ang ngaran Tanos, sa harong ni Judas, asin hanapon mo ang sarong lalaking taga-Tarso, na ang ngaran Saulo. Na namimibi siya ngunyan. Nahiling ni Saulo sa sarong bisyon ang sarong lalaki na ang ngaran Ananias, naglalaog asin ang mga kamot, idinuduot sa iya tanganing siya makahiling giraray. Si Ananias nagsimbag, kagurangnan, dakol ang nadangog ko dapit sa taong iyan, asin dapit sa karatan na ginibo niya sa mga surugoon mo sa Jerusalem. Yaon siya digdi daraan kapangyarihan kan mga puon na padi, sa pagdakop kan gabos na nagaarang kan sa imong ngaran. An kagurangnan nagsabi sa iya, lakaw, paduman, hulit ang taong iyan sa rong kasangkapan, na pinili ko tanganing ipamidbid sa ngaran ko, sa mga pagano, asin mga hadi, patin sa mga Israelita. Ipapahayag ko sa iya ang labi-labing kasakitan na dapat niyang tiuson dahil sa kuya. Si Ananias nagluwas, naglaog sa nasabing harong,
An kamot idinuot ki Saulo asin nagsabi, Tugang na Saulo, sinusugo ako nin kagurangnan Hesus na nagpahiling sa imo, sa dalan kan ika nagpapasiring digdi, tanganing makahiling ka giraray, asin mapano ka kan Espiritu Santo. Tulos, hali sa iyang mga mata nagkahurulog ang garo mga kiskis, asin nakahiling siya giraray. Nagtindog asin binunyagan, dangan nagkakan asin nagbalik ang dati niyang kusog. Nagkapirang aldaw nagpawalat si Saulo sa kaibahan kan mga disipulos sa Damasco. Asin tulos nagpuon siya pagtukdo sa mga sinagoga na si Jesus, iyo ang aki nin Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Lakaw kamo sa bilog na kinaban, asin irukyaw nindo ang marahay na barita. Lakaw kamo sa bilog na kinaban, asin irokyaw nindo ang marahay na bareta. Umawa nindo ang kagurangnan gabos na banwaan. Umawa nindo siya, kamo gabos na katawuhan. Lakaw kamo sa bilog na kinaban, asin irokyaw nindo ang marahay na bareta. Huli ta maimbod ang sa iyang pagkahirak sa to, ang sa iyang pagkamuot magdadanay sagkod lamang. Lakaw kamo sa bilog na kinaban, asin irokyaw nindo ang marahay na bareta. Ipagrokyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. Sabihon mo, O Diyos, nagdadalog ako sa mga tatanamon mo. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Pagrokyaw kan spirito. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nag-urulay-ulay ang mga Hudiyo. Paanong ikatao kan tawong ini an sa iyang laman tanganing kakanunta? Si Jesus nagsabi sa inda, totoong sinasabi ko sa indo. Kung dainindo kakanon ang laman, asin dainindo inumon ang dugo kan aki nin tawo, day kamo magkakaigwanin buhay sa indo. An minakakan kan sa kuyang laman, asin minainom kan sa kuyang dugo, igwanin buhay na daing kasagkoran. Asin bubuhayon ko sa huring aldaw. Hulitaan sa kuyang laman, tunay na kakanon, asin ang sa kuyang dugo, tunay na inumon. An minakakan kan sa kuyang laman, asin minainom, kan sa kuyang dugo, minadanay sa sako, asin akuyaon sa iya. Ako sinugo kan ama na buhay, asin ako buhay huli sa ama, siring man an minakakan sako, mabubuhay huli sako. Uya ang tinapay, hali sa langit, bako naarog kan sa indong mga magurang na nagkakan alagad-dagadan. An minakakan kan tinapay na ini, mabubuhay sagkod paman. Ini sinabi ni Jesus sa sinagoga, kan siya nagtutukdo duman sa Kapernaum. Mga tugang marahay na bareta kan kagurangan. Pagumaw sa imo, Kristo. Good morning. Siguro ang iba sa tuya digdi makaka-relate po digdi sa sabihon ko. Minsan napapaisip ako na may mga tao na yaon na ang gabos. Success, achievements, titles, positions, dakulo ng awards na inako, or stable sa material na bagay. Pero pagmati ninda, gari permi pang bitin asin kulang. You get what you want, but the heart is still asked for more. Naghahagad asin naghahanap pa an sa tuyang mga puso, din mas dakul pa. Sa paghiling ko, digdi angay ang mensahe, asin pag-agyat kan sa tuyang ebanghelyo mo niyan. Nagpapamidbid an sa tuyang kagurangnan for the past days with this
discourse about the bread of life as the bread of life that came down from heaven. And today, sinumpunan niya ito despite the complaints or question kan mga Pariseo kay itong panahon. Ngunyan sinasabi niya, whoever eats my flesh and drinks my blood will have eternal life. Mga maisog na tataramon, dipisin akoon. Ta sa paghiling ko, an buod sabihon kan sa tuyang kagurangnan, He is not simply offering something temporary. Itong mga pansamantala, nakaugmahan, pansamantala sa nag-success or achievement sa buhay, He is offering His very self. Tanganing akoon, kanlambang saro sa tuya. Kadakla na beses, we often chase what is fleeting. Arong baga kan success. Ngunyan, nasa itaas ka. Taon-taon, nasa ibaba ka. Ngunyan, very successful ka. Pagurang mo, yan. Aramihan kan iba sa tuya. Warap ka na. Yan. Pigpapara. Ngunyan, kada nahiling ka kan mga tao, may pa, burubaw pa. Good morning, madam. Good morning, sir. Pero pagurang mo, pagrulampasan ka na sa naninda. Dawa ano pang naabot mo sa imong buhay. These are fleeting things. Success, comfort, recognition. Okay lang naman yan. Sabi nga ni Kayan. Pero pansamantala lang ang gabos na ini. They satisfy, but only for a while. And iyan ang invitasyon kan sa tuyang kagurangnan mo niyan sa tuya pong Ebanghelyo. Jesus invites us to go beyond, lampasan ang gabos na ini. Go beyond that deeper hunger that only siya ang makakapano, siya ang makakapabasog, asin makakabulong kan sa tuyang mga paha. Kaiba man baga kong busog ka sa kagurangnan. Taan buhay mo nagkakaigwanin katuyuhan, katuninongan, asin direksyon. So in other words, today we are made to realize that to receive Him as the bread of life, to receive Him in the Eucharist is not just a ritual. It is actually a humble way of saying, nagsasabi kita, pag inako ta siya sa tuyang buhay, sinasabi ta sa kagurangnan, okay na ika sa kuya, you are more than enough for me. Lord, you are enough for me. Maski dai pa ako nin kayamanan, maski dai pa ako nin posisyon, o ano man nakarangyaan sa buhay, pag inako taka, kontentado na ako. Sabikan mga gurang, bastante ka na sa kuya. So magayon na paghuruphurupan ta, asin pag-agyat kan sa tuya pong Ebanghelyo. Pag namamatean mo daw na warang-wara ka, when you feel empty, where do you run first? Kisay kami nadalagan. Sa agong, sa kirida, sain kami nadalagan. Bako daw dapat kita magdalagan sa iya. Taan siya ang matao sa tuya. Kan satisfaction na kinakaipuhan ta sa buhay. When life is heavy, do you turn to Him or just to distractions? Grabe kaya ngaya padre ang problema ko, kaya nagpaparainom na sana ako. Grabe kaya ang problema ko, kaya nagpapara-scatter na sana ako. Where do you run? When you feel that life is hard, when you receive communion, do you really welcome Him sa pag-ako sa iya sa komunyon? Totoo daw talagang wini-welcome ta siya sa satuyang buhay or it's just a routine. Nagsimba kaya ngaya ko. Minsan, maski dahi man nga ni kita nasa estado ng grasya, dahil ta sukatain mo nagpila na, makomunyon ka naman. Are you really serious about that? That when we receive Christ, we really exert efforts na kita maniniko na mag-ako sa iya. Mga tugang, magayon nining pagirumdom. What fades will never fully satisfy. Ano man na bagay na minaagi sana,
bagay na sabi kayan, fleeting, malipas na, dayan makakatao sa tuya, nin bastante, asin kontentadong buhay. Si Kristo sana, ang tinapay ni buhay, ang makakapano, kan sa tuyang gutom, kan sa tuyang kapahaan. Kaya, ang pamibi man lugod niya to, sa aldaw na iniiyo ini, kagurang na, tukdoy ako, nahanapon ka, nalabi pa sa gabos na bagay. Amen? Sa ngaran ka na maagi, asin Espiritu Santo. Amen. Ikaw minudulog, kundi sa mong pagkaroon, ang bilog Bless ng God of all creation, given us bread of the church, given in human hands of faith, it will become magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurang nanatang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na, nakikibahera kami na magkanigong pakabanal mo ining mga atang asin hulitaan sakripisyo kad espiritual na osya idako na kami mismo gibuhon mong daing sagkod na atang para sa imo huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initas mina sa kagurang Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin Totoong maninigo asin dapat. Patanos asin nakakaligtas na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo. Matanos asin nakakaligtas na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon at ang ani mas maburaway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Ulita sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal binabago, asinan karahayan kan buhay ibinabalik sa mo ki Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit no na bertudes, asinan mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga pano kan sa imong kamarawayan, husana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, Husana sa kaitaasan. kaitaasan. Kagurangnan, ikadanggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos, sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini. Tainihan sa kuyang hawak na inudolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi mag-ako, kamugabos sa sin mag-inom kaini.
Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuloson para sa Indo, asin para sa dakol. Sa pagpatawad kan mga kasadan, iniyan pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Sa lambang pagkakanmi kaining tinapay asin pag-inom kan kalis, ang pagkagadan mo kagurangnan ipinapamareta niya mo sagkod na ika magdapat. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyak pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat, tapinapagkaniko mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin tuko ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum makagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bidog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay diwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag, kan sa imong lalaugon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, at sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaitupan na kapaggaya-gaya sa imo. Magkanigong maging kahiras ken buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo sirikman, huli sa aki mo, si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Onyan mamibi po kita, kan pamibi na itinukdo sa to, kan sa tong kagurangnan. Ama Ama niya niya mo, mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ng siring sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraon. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Orasan, sa mga aldaw niya mo at katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Bantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imuan kahadean na sinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan ni ka na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, at sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Hare paghilinga, at sa mong mga kasalan, kunden pagtubod ka sa imong simbahan, warasan sa iya ang katuninongan na sin pagkaburunyog sosog, sa imong kabutan, ika na nabubuhay, as inagahad sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kakurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong Sa tuya espiritu. po kanya na ihira sa lambang saro, ang inakong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Kan Diyos. Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako kung maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual.
Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. sa buong tataramo, ulay nin Diyos na kahurangan. Ang katauhan makakaharap, pagkaroon iyon dahilan. Siya ang kagurangan, nagdarakan katotohan. Siya ang manlalao, magkataon ng puso na simula. Siya nagdarakan katotohan. Siya maglaong magkataon ng kusog ang simula. Mambibi kita. Kagurangnan, kaming mapakumbabang naggangayo-ngayo, nag-ako kan mga biyaya anin banal na misteryo, tanganing an binuot, kan sa imong aki na sa mong gibuhod sa pagrumdom sa iya, magparigon kan sa mong pagkabuot. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salamat po sa inyo kapos. An kagurangnan mapas sa ido. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamubuton, asin maherakon, an Ama, an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Mayroong ihayag purihin siya, at ating ibon niya gawitan siya. Pagliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, nang siya sa mundo'y tumubos. Langit at lupa siya'y mapurihan, araw at tala siya'y marangalan. Ating pagtibong pag-ibig ng Diyos sa tanan, sa tanan. Ating pagtibong pag-ibig ng Diyos sa tanan. Hallelujah. Awitan ta daw nin birthday song an sa tuyang organista si Vince, asin mga nagsaselebrar mo niyan kan sa indang kumpleanyo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday, Vince. Thank you po. Ang sunod kayan, tan tan tadan, tan tan tadan. Good morning po and thank you sa inyo po.